Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъды абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дывӕрсон бастдзинӕдты размӕцыд 11 азы сӕххӕст Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл. Абхазы уагъд ӕрцыд президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Республикӕйы президентӕй ног ӕвзӕрст ӕрцыд Рауль Хаджимба. Паддзахадон телерадиокомпани Иры командӕ призон бынат бацахста Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон кинофестивалы. Ног ахуыр азы райдианы скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕхсызгон хабар. Мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕй. Уыдон мыхуыр ӕрцыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты. Темӕ дарддӕр кӕны науӕдзхӕссӕг Биазырты Стелла. Ног ахуыр азы Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕй. Чингуытӕ мыхуыры рацыдысты ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ саразыны фӕдыл куыстой цалдӕр азы. Профессор Битарты Зояйы къухдариӕгадӕй ӕвзагзонынады фадыджы дӕснытӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытимӕ иумӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй чингуыты мидис уа ӕнцон ӕмбарӕн. Ирон литературӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм кълӕсты чингуыты автор у профессор Битарты Зоя. Чингуытӕ ныридӕгӕн уарзт ӕрцыдысты бирӕ скъолатыл ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ райзӕрдийӕ кусын райдыдтой ног программӕмӕ гӕсгӕ. Проект ног фӕлтӕры тыххӕй уал мӕ сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъын фӕнды Битарты Зоя Александры чызгӕн. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд абон ацы чингуытӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Ӕмӕ канд ацы чингуытӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы бирӕ-бирӕ чингуытӕ дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ ног фӕлтӕрӕн у стыр къахдзӕф размӕ, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисон сты, хуызджын, рӕсугъд. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц программӕ Ног фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ чингуытӕ аразыны рӕстӕджы сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты ног фӕлтӕры мадӕлон ӕвзагыл хъуыды кӕнын, ахуыр кӕнын. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ сты аив фӕлыст бирӕ рӕсугъд нывтимӕ. Дамгъӕтӕ мыхуыргонд сты ставддӕрӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр уа ӕнцондӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый тыххӕй ма сты рӕсугъд ӕмӕ сӕ нывтӕ дӕр сты рӕсугъд. Згъойты Аринӕ ахуыргӕнӕгӕй кусы паддзахадон аивӕдты лицейы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын ацы чингуытӕй у ӕнцондӕр. Уымӕн ӕнцон кӕсӕн, уымӕн ма джиз ставд дамгъӕтӕ ӕмӕ иу нӕ исты ныхас-иу куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд-иу нын ӕй нӕ ахуыргӕнӕг радзуры. Чингуыты авторты хсӕн ис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн ног программӕ дӕр арӕзт ӕрцыд уыдон хъуыдытӕ хынцгӕйӕ. Проект сыххӕст кӕнынӕн консультацион ӕмӕ методикон ӕххуыс бакодтой зонадон кусджытӕ. Ног паддзахадон ахуырадон стандарттӕ куы фӕзындысты, уӕд чингуытӕ ивын сӕрдар нӕ бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ цы чингуытӕ ахуыр кодтам, уыдон ног стандарттӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Стӕй ма сӕм ахуыргӕнджытимӕ куы ныхас кодтам, уӕд ма сӕм ӕндӕр цухдзинӕдтӕ дӕр ссардтам. Чингуытӕ мыхуыр ӕрцыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты фыццаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕн ис ног ахуыргӕнӕн чиныг Абетӕ. Афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ арӕзт ӕрцыдысты дыккӕгӕмӕй фарастӕм кълӕстӕм. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты чингуытӕ нӕ фӕивтой. Фыццӕгӕм къласы Абетӕ мӕнӕ сӕхи ныр ӕрластам. Битарты Зоя сарӕзта йӕхӕдӕг дыккаг къласы, дыккаг ӕртыккаг къласы ирон ӕвзаджы чингуытӕй ахуыргӕнджытӕ загътой, хорз сты, ивын сӕ нӕ хъӕуы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны чингуытӕ сты ӕмӕ иннӕтӕм фарастӕм къласы онг раивтам. Ӕрмӕст фарастӕм къласы литературӕмӕ нӕ бавнӕлдтам. Уыйдтӕмӕ иннӕтӕ раивтон. Ахуырады министрады ма куыд загътой, афтӕмӕй къуырийы кӕронмӕ чингуытӕ уӕрст ӕрцӕудзысты республикӕйы скъолатыл. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дыууӕ къуырийы размӕ Абхазы уагъд цыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзӕрстыты фараст кандидатурӕ иуӕн дӕр нӕ бантыст фаг хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ бахъуыд ӕвзӕрстыты дыккаг тур ауадзын. Уыдон уагъд ӕрцыдысты знон ӕстӕм сентябры. Абхазы президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл у нӕуӕдзхӕссӕг Тыбылты Аланы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абхазы уагъд ӕрцыд президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисы развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рамбылдта республикӕйы архайӕг президент Рауль Хаджимба. Хъӕлӕс ын радтой ӕвзарджыты 47%. Йӕ ныхмӕлӕг оппозицион партийы лидер Алхас Квициния фӕстейӕ баззад иу процентӕй чысыл фылдӕр. Хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд ӕрцыд ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй. Уый фӕдыл фехъусын кодта республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамис. Абхазы президентон ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр ӕмӕ президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан. Хъӕлӕс кӕныны боны хатдзӕгты фӕдыл Хуссар Ирыстойнаг цӕстдарджытӕ раныхас кодтой Централон ӕвзарӕн къамисы пресс-центры. Я не заметил, не заметил таких факторов, которые бы помешали народу Абхазии выразить свое мнение. Президентон ӕвзӕрстыты ӕдӕппӕт схъӕлӕс кодта 83 000 адӕймаджы. Уый та у ӕвзарджыты нымӕцӕн йӕ 66%. Абхазы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕвдӕм хатт. Паддзахадӕн сӕргълӕууӕг ӕвзӕрст ӕрцӕуы фондзазы ӕмгъуыдмӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы бынатмӕ фыццаг туры уыд фараст адӕймаджы, фӕлӕ сӕ фог хъӕлӕстӕ иу дӕр нӕ систа. Тыбылты Алан, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий телефоны бадзургӕ арфӕ ракодта Рауль Хаджимбайӕн президентон ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис Рауль Хаджимба кӕй рамбылдта, уый хорзырдӕм кӕй бандавдзӕн республикӕйы размӕцыдыл. Цитатӕ. Дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ахӕм уарзондзинад, бӕрндзинад ӕмӕ куыстхъомдзинады фӕрцы мӕн уырны, Абхазы Республикӕ дарддӕр дӕр размӕ ӕнтыстджынӕй кӕй цӕудзӕн ӕмӕ уын фылдӕр ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕн. Цитатӕйы кӕрон. Паддзахады сӕргълӕг ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, зӕрды ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты ӕхсӕн ахастытӕ ноджыдӕр фидардӕр кӕнын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл. Уый фӕстиуӕгӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Журналистты ӕхсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Битети Ирина дӕр. Растдӕр 11 азы размӕ 2010 азы 9 сентябры Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн фидаргонд ӕрцыдысты дипломатон ахастытӕ. Дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕндагыл фыццаг къахдзӕф ссис Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады банымад. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр банысан кодта, ацы историон цауы ахсджиагдзинад. 11 азы дӕргъы нӕ бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцыдысты сӕдӕгай документтӕ. За это время произошло много важных событий в двусторонних отношениях. И после того, как уже 17 сентября был подписан большой договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи, началась новая страница в двусторонних отношениях. В этом году, я хочу напомнить, в январе месяце начало функционировать посольство Южной Осетии в Москве. Сегодняшние отношения Российской Федерации в Южной Осетии с Российской Федерацией, можно сказать, что они развиваются, находятся в положительной динамике. Опять же, напомним, что подписано более 100 межправительственных соглашений, которые охватывают самые различные сферы двусторонних отношений. Этот процесс также продолжается. На подходе еще ряд соглашений, очень важных, которые будут подписаны, видимо, до конца этого года. Дипломатон минӕварадтӕ бакӕныны фӕстӕ дывӕрсон ӕмкуысткӕнынад ӕнтыстджынӕй размӕ цӕуы. Ӕмархайд кӕнӕм ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты дӕр. 11 азы размӕ Уӕрӕсейы Федераци стыр ӕххуыс бакодта нӕ республикӕ размӕ цӕуыны ӕмӕ сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы. К сотрудничеству с Южной Осетией по всем направлениям мы всегда открыты, мы внимательно прислушиваемся к нашим коллегам, тем серьезным, тем проблемам, которые у них возникают, и готовы сотрудничать по этим вопросам. Касаясь работы Министерства иностранных дел России в Южной Осетии, основной вектор, я считаю, что мы содействуем развитию республики как современного демократического государства и содействуем международному признанию Южной Осетии. Работа эта сложная, безусловно, она не может решена быть в одночасье, в один момент. Это длительный процесс. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады эффективон архайды фӕрцы дарддӕр дӕр куыст цӕуы бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн фадат кӕй ис бӕрзонд квалификацион дипломаттӕ суӕвынӕн. Ӕрвылаз дӕр ӕхсӕнадӕмон ахастыты фӕдыл Мӕскуыйаг паддзахадон институтмӕ ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц нӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты рауагъдонтӕ. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл 11 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг минӕварӕн йӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Народу Южной Осетии благодарен за то политическое действие, которое было необходимым и правильным в 2008 году 26 августа. И, конечно же, установление дипломатических отношений позволило нам начать ряд и развитие других направлений взаимодействия и Республики Южная Осетия, и Российской Федерации. И результаты этого взаимодействия, они очевидны. Что касается помощи Министерству иностранных дел Российской Федерации для Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия, оно тоже очевидно. Идет такое тесное взаимодействие и во внешнеполитической деятельности, взаимодействие во всех направлениях, в которых представлена Республика Южная Осетия посольствами Российских Федераций за рубежом. И вот эта планомерная и эффективная работа не может не радовать. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Уӕллаг Гудзабары хъӕуы Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй куыст цӕуы канализацийы хызӕгтӕ саразыныл. Куыстмӕ рывнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Фӕлӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕй райгонд не сты цӕрджытӕ. Йӕ аххосаг цы у, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ныронг хъӕуы канализаци никуы уыд, цӕрджытӕ пайда кодтой къахтуӕрмытӕй ӕмӕ сӕм афтӕ каст сӕ бирӕазон проблемӕ ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ боны мидӕг кусджытӕ акусынц ӕрмӕстдӕр цалдӕр сахаты. Уыимӕ иумӕ ма уӕнгу къахт ӕмӕ йӕ куыстыты иу хай бакӕныны фӕстӕ кусджытӕ ныууагътой афтӕмӕй. Къахт фӕндаг тынгдӕр хъыгдары фистӕгӕй цӕуджыты. Пролет сарӕзтой, все. Мӕнӕ ма хизынтӕ нал и. Дыууӕ мӕн дӕр нӕ сарӕзтой. Цъыфы сывӕллӕттӕ нал ацӕуын. Абон дыууӕ хатт такси акодтон сывӕллӕттӕ хизын. Сӕ фӕдзӕхсгӕ кодтон, ам фестут, нымар уый фӕндаг саразут, нӕ иуылдӕр дам къахӕм, ныккалӕм, уӕд там уыцы фӕндӕгтӕ араздзыстӕм. Ӕмӕ уый кӕд уыдзӕнис? Ӕртӕ сахатӕй фылдӕр нӕ кусынц. Райдыдтой розын. Мах ӕнхъӕлдтам мӕнӕ сӕрды соротчысты, шалымӕ къӕвдатӕм. Это къуыриджы иу метр дӕр нӕ сорын, сай мӕйджы иу метр сорозынч ми афтӕ ныуазынч. Мадӕ сывӕллӕттӕ садикмӕ, сӕнчы скъоламӕ, сӕнчы дӕртӕ, сӕнчмӕ, цъӕф фостӕмӕ цъӕфы, бабырынчмӕ. Кӕдӕй райдыдтой, уӕдӕй хукъомӕ кӕддӕр фӕуой, сыдӕрын фӕуой, нымо мӕнӕ кӕсӕм къуыри нӕ кусын, чи къуыри сӕмӕн нӕ хъуамӕ кусой, зӕн нимбарыд. Уӕд загътаиккой мӕ нӕхи тыхтӕ арызтаиккам, фӕкастаиккой нӕм трубатӕй нӕхуыдтӕг сарызтаиккам. Уавӕр зоны районы администрацийы бакӕнинаг куыстыты гуырахст у егъау сӕрмагонд техникӕ ӕндӕр арӕзтадон фадыгмӕ кӕй акодтой, уый фӕстиуӕгӕн Гудзабары сӕвзӕрд ахӕм уавӕр. Канализация сын аразӕм, мӕ фӕндӕгтӕ ӕрызмӕстысты, конечно, куы раздӕр фӕндаг нӕ сараздзыстӕм. Канализация куыддӕр фервӕзӕм, афтӕ рывналдзыстӕм, сӕ фӕндӕгтӕ райдайдзыстӕм. Одновременно кусӕм, цӕмӕй канализация аразӕм, мӕ фӕндаг дӕр аразӕм. Уый тыхтӕ нӕм нӕй, нӕ бон нӕ уый асацтӕг кӕнӕ машинатӕ, нӕ грейдертӕ кусынц, фӕлӕ кусрейты уӕлмӕрд кӕм сарӕзтой, уыцы фӕндаг аразӕм. Уый 4 бонмӕ, погода куы баззад, 4 бонмӕ фервӕздзыстӕм. Мӕстӕй уӕдмӕ погода кӕд уон уыздӕрӕй зӕгъын, погода кӕд уодзӕбӕх, уӕд 4 бонмӕ Гудзабары канализация дӕр фервӕздзыстӕм. Виппайды лӕудзыстӕм, сӕ фӕндӕгтӕ сараздзыстӕм. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ног инженерон коммуникацитӕ ӕввахс рӕстӕджы баиу кӕндзысты горӕты канализацийы системӕмӕ. Дӕллаг Гудзабары ныридӕгӕн куыстытӕ иууылдӕр конд фесты. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуыйы уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон кинофестиваль. Хайад дзы райстой нӕ телеуынынады минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сын уыд ӕнтыст. Фестивалы фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы командӕ призон бынат бацахста Мӕскуыйы областы ӕхсӕнадӕмон кинофестивалы. Кинофестиваль «Уарзондзинад алкӕй зӕрдӕйы дӕр» уагъд цӕуы ӕртыккаг хатт. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонимӕ ӕрбамбырд вӕййынц режиссертӕ, сценаристтӕ ӕмӕ оператортӕ хицӕн бӕстӕтӕ ӕмӕ регионтӕй. Ацы аз уӕлахиздзауты хсӕн сты нӕ телеканалы кусджытӕ, автор-уадзӕг Санахъоты Марина ӕмӕ оператор Кокойты Александр. Встретили нас очень гостеприимно. Отдельное спасибо хочется сказать и нашей дирекции в лице Георгия Георгиевича, потому что он с радостью откликается на любую идею выехать за пределы и проявить как-то свои таланты и поддержал эту поездку. Ну, как говорится, поездка принесла определенные призы, об этом поговорим чуть попозже. А сейчас о самом фестивале, потому что он набирает силу с каждым годом, и в этом году он расширил спектр своих возможностей. Жюри сӕрдар у Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг Сӕлбиты Аким. Жюрийы уӕнгты хсӕн сты музыкӕ, кино ӕмӕ телеуынынады архайджыты цӕдисы кадджын уӕнг Сергей Переверзов. Фестивалы раразмӕгонд ӕрцыд ӕхсӕз конкурсон программӕйӕ, ӕххӕстметражон аивадон фильмтӕ, цыбырметражон фильмтӕ, видеоклиптӕ, документалон фильмтӕ ӕмӕ телеочерктӕ. Рассказывать много очень хочется, потому что это, конечно, приз – это стимул для дальнейшего роста для журналиста. Тем более для меня это первый выезд за пределы и принятие участия в таком фестивале. Он, я же говорю, набирает обороты и претендует быть уже почти как Каннский фестиваль, потому что он объединяет разные народы, совершенно разных режиссеров и авторов. И было хорошо как-то, но по-новому себя попробовать в этом фестивале. Номинаци «Телеочерк» Хуссар Ирыстонӕй хайад райста автор-уадзӕг Санахъоты Марина. Уый бавдыста фильм «Штрихи к портрету». Радзырдта дзы ахуыргӕнӕг Дзанайты Этерийы тыххӕй. Санахъоты Марина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм кинофестивальты хайад исын, уӕрӕсейаг зындгонд кинематографисттимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ сӕйраджыдӕр та Хуссар Ирыстоны цӕры ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытыл ис бирӕ дзурӕн, телеочерктӕ ӕмӕ фильмтӕ сисӕн. Санахъоты Марина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм кинофестивальты хайад исын, уӕрӕсейаг зындгонд кинематографисттимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ сӕйраджыдӕр та Хуссар Ирыстоны цӕры ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытыл ис бирӕ дзурӕн, телеочерктӕ ӕмӕ фильмтӕ сисӕн. Чем она уникальна? Тем, что она в свои 90 лет продолжает активно работать, да, передавая свой бесценный опыт, новаторский подход, самое лучшее, наверное, вот она аккумулировала в своей практике педагогической и дает ее подрастающему поколению. Ну, это, как говорится, решать жюри, самим куратором фестиваля. Они отметили этот телеочерк специальным призом, призом зрительских симпатий. Вот, и это очень отрадно. Фестиваль уагъд цыд 6 боны дӕргъы. Ацы рӕстӕджы Мӕскуыйы хицӕн фӕзуӕтты автортӕ ӕмӕ режиссертӕн фадат уыд сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ конкурсон куыстытӕ равдисынӕн. Фестивалы хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, аивады дарддӕры размӕцыдӕн уый у хорз разӕнгардгӕнӕн. Тыбылты Эльвира, Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Куыд фӕзӕгъынц, куыст цардӕн фӕрӕз. Алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн равзары уарзон дӕсныйад ӕмӕ сӕ алкӕцыдӕр у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи хорздзинӕдтӕ ӕмӕ ма зындзинӕдтӕ дӕр. Куыстуарзаг адӕймаджы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйы репортаж. Цыхуырбаты Эдуард шофырӕй кусы ӕртын азы. Алы рейс дӕр ын райдайы фурӕ бабӕрӕг кӕнынӕй. Эдуард йӕ куыст райдыдта Зары фӕндагӕй, ласта алыхуызон уӕзтӕ, фӕстаг дыууын азы та ласы ссад. Раньше приходилось ездить побольше, ну, где-то 8-9 рейсов делали в месяц. Из-за качества дороги объемы перевозок увеличились, из-за этого уже приходится ездить меньше. Эту работу я делал и до войны, и во время войны, и сейчас. Йӕ дӕсныйадӕй ӕвзарын нӕ бахъуыд, чысылӕй фӕстӕмӕ уарзта дард фӕндӕгтыл цӕуын. Ахӕм куыст кӕнын алкӕй бон нӕдӕр у. Уӕзтӕ ласын фӕхъӕуы дард рӕттӕй. Фӕндаг бацахсы цалдӕргай сахаттӕ, бахъӕуы йӕ машинӕйы мидӕг бонтӕ ӕмӕ ӕхсӕвтӕ ӕрвитын дӕр. Ахӕм хъуыддаг быхсын йӕ бон у ӕрмӕстдӕр йӕ куыстыл ӕнувыд чи у, уыцы адӕймӕгтӕн. Профессия дальнобойщика мне нравилась с детства. Я его выбрал уже осознанно, и с каждой поездкой я просто радуюсь своей работе. Дард балцы цӕг шофыртӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алы бон дӕр. Бафӕлварут ма 30 метры дӕргъӕн машинӕ фӕстӕмӕ бынатмӕ бакӕнын. Цӕуынӕй бахъӕуы ӕппӕт федералон фӕндӕгтыл, фӕлӕ йын уӕддӕр иууыл уарзондӕр фӕндаг у Транскам. Йӕ размӕ арӕх фӕвӕййынц рувӕстӕ. Ну, по пути, честно говоря, в основном встречаем лисы, попадаются, перебегают дорогу. Примета такая, что если лиса перебежала дорогу, это уже счастливая дорога считается как-то. Примета такая. Бӕстӕтӕм машинӕйӕ кӕсын, цымыдисон адӕймӕгтимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ бонтӕ тӕхынц куыд уысмтӕ, афтӕ. Фӕлӕ уыдон сты дард фӕндагыл цӕуӕг шофыры профессийы сӕйрагдӕр хорздзинӕдтӕй сӕ иу. А минусы в том, что редко видимся с семьей и очень мало времени проводим дома. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.